Merda. Pak Merda. Anjir, masih ada di rumah, wah, ada melali, wah. Oh, sandalnya ada gitu. Sini. Nah, pasti di rumah. Pak Merda. Eh, kan, deh. Balik kosan dah, Kak. Lah, lah, lah. Anjang lu dini, negak lu kesep itu. Nah, nah, nah. Béh, kalau ajak balik konser nih, jadi aman pakaiannya lah. Dulu. Béh, pakaian ini saya cocok nih, jelek-jelek brand nih. Brand ini nih. Oh. Nih, ini coba nih. Wéh, gini masih pakaiannya nih. Wéh, ini pakaiannya lu nih. Ini celana nih, kayak gini. Cocok gini. Wéh, lu nih. Baju cen nih cocok baju nih. Nih, pas jiket. Cocok sama jiket. Wéh, sing cocok nih, sing cocok. Wéh, kita cocok baju nih. Baju selem, kayaknya cocok nih. Pang ganteng, sama cewek sih nanti. Wéh, sing cocok nih. Nek. Wéh, ini kayaknya cocok nih. Nih, nih. Ini baju lu nih. Nih kayaknya cocok baju nih. Wéh, wéh. Yang ini emang pasti ganteng banget buat cewek sih. Ini belum, ini belum. Wéh, tinggal nyaluk sepatu deh jadi nih. Nah, ini cuman buat cewek itu di konser sih. Cek, nih. Cek, cen cewek aja kayak di konser itu dipakat. Eh, udah kan dia tinggal berangkat ini. Mas wah, dia ini pang ganteng. Eh, siapa? Jadi kacamata malu. Dia kacamata nih, kacamata. Oh, ini betul nih. Wow. Mantap, Bro. Cari. Hei, apa ya, malu apa ya? Mau lihat nomor cewek nih. Helm. Ais, helm, Bro. Ganteng jadi. Wéh, ada orang spray nih. Kocok dulu. Wih, wih, biar pun spray nih. Wih, kaca di pada lu. Wih, angkat ini. Wéh, ci itu mungah itu juga. Kelonnya nah. Umat gantian. Dah deh, jadi gas. Pus. Wih, nyetel aja. Dek, wih, men, paman cewek itu sih naon ganteng aja nih, gini kacamata. Nah, lah, lah, main di negak, di negak. Enggak, ayo. Wéh, kelas ada helmnya. Nah, nah, jadi kelas. Men, jek, jelek nah, nih gitu. Nah, dia ada minyak. Wah, kelas ya. Nah, enggak lu, enggak, enggak, enggak. Sabar lu, atas. Lah, lah, jadi jalan. Wis anjo nih, ngalan hujan, Nan. Malu, antos ada minyak. Tinggal, Kak. Oh, adi ci buka YouTube, adi. Men, yang aku nih ngajak balik konser, begini gantengnya ngajak balik. Men, ini mau balik konser, ci. Ada. Ada yang seken ya, ci, ada yang cang balik konser. Men, ini mau balik konser nih, begini. Ini lo nyetel yang mau sepatu, helm, kacamata, baju luung, celana luung. Ini bu, jangan ngajakin gini mau balik konser. Masa aku mi corona kene ci ngajakin bisa balik konser kan sih tadi. Ya aja masih ci tuni duluan ngurang kan aja ake. Nah, bu kadung main dia lu balik. Mana ci ngajak balik konser?